Ssalamu ɛlikum a lixwan, mamec tejjam, mliḥ, kulci mliḥ? Netmenna in ca Llah tirim marra mliḥ, ra kenniw, ra lɛaila nwem marra. Mamec twalam a lixwan, aqa-neɣ di Jeɛḍar. Aqa-neɣ di Jeɛḍar, u Jeɛḍar meɛruf deg Uzɣenɣan. Aqa-yi beḍḍebṭ a lixwan, aqa mamec twalam haya abrid. Aqa-yi beḍḍebṭ ɣar ljamaɛa n Bni Buyefrur, aqa ta d ljamaɛa n Bni Buyefrur. Mayemmi da twajadɣ nhar-a a lixwan, di ict n taddart Tmenza, ijj n lhemza, ɣac men hemza. Axmi tɣa tẓam a lixwan, ad awem-yeɛjeb lḥal. Taddart a lixwan aqa-tt da, nekka abrid ass-a bac a ɣas nraḥ a lixwan. Mamec d awem-nniɣ rxu ɛad, ta d ljamaɛa n Uzɣen, ta d ljamaɛa n Bni Buyefrur, aqa awem ccariɛ ameqqran, aqa awem diha ccariɛ ameqqran itawin ɣar Uzɣenɣan, ɣar Nnaḍur, aqa awem ṭubil, lkar, lqihwa. Neccin a lixwan, a nadef messa bac a nraḥ ɣar taddart-nni, aqa awem ha ljamaɛa bac a tessrem. Aqa awem ntadef g uzabuq nican, ntadef g uzabuq. Ntadef aqa awem g uzabuq. Taddart a lixwan teṣbeḥ tecna u ttaman yerxeṣ. Ṣṣaraḥa, ttaman yerxeṣ. Taddart a lixwan dayes, awem-tt-id-ssneɣ, wac ad awem-iniɣ mecḥal dayes men mitru. Aqa awem sskat, lhnawat. Aqa awem a lixwan. Aqa awem a lixwan taddart qa-tt ta. Twalam lgaṛaj-a arbiɛi ammu? Lgaṛaj-a arbiɛi, ṭṭewwart-a tarbiɛect, wac tgeɛɛed daki-s aqa awem ammu? Deuxième. Taddart dayes deuxième, u dayes 110 mitru, aqa awem dayes wadday. Dayes 120 mitru s ubarkun. Xmini barkun, yeɛni s nnejj, qa twalam yeɛni lmitru, matalan, wa ssineɣ dayes 7 mitru, niɣ 8 mitru. 8, lmuhim, dayes 120 s nnejj, dayes 110 s wadday. Ta ṭṭewwart n garde-col, grillage, ṭṭewwart n taddart a lixwan, aqa awem mamec twalam, neccin a nadef ssa zi lgaṛaj, bac ad awem-d-ksiɣ ssa zi lgaṛaj. Aqa awem a lixwan, xmi ntadef nezwar zi lgaṛaj, ntaf da, aqa awem ṣṣalun, tbarek Llah, s ttelfaza, aqa awem kuzina, twalam, tbarek Llah, taddart a lixwan tecna. U littedkir a lixwan, bac kenniw a tessnem ura kenniw, taddart-a iqqar awem s rqecc s kulci. Marra min dayes, itejja dayes, bṣeḥḥetkum. I kenniw tessaɣem s kulci. Aqa awem dayes ijj n patio da ɛawed. Dayes ijj n patio ɛawed aqa awem da. Kis nqeɛɛed ammu. Aqa awem da. Ta qa tkuzina a lixwan. Aqa-neɣ ɛad akiwem aqa awem ttelfaza da, lmuhim s kulci. Iznuza yawem s kulci. Aqa awem a lixwan nkessa ɛawed ɣar ddruj. Aqa awem ntafem da. Ssa d ddruj qa tessnem-nni taḥit itsira winat. Da ṭṭwalit d učča. Wenni ixsen ad yeɛdel d učča, ad t-yeɛdel, as-yegg tma d min d-iffɣen jdid, ṭṭwalit, zzaj-nni, deg-nni winat, ad t-yeɛdel, wa din bu lmuckil. Hama aqa awem. Ta qa ṭṭewwart n taddart. Aqa awem ta ṭṭewwart n taddart. Voilà. Ta. Nqeɛɛed ak ddruj a lixwan. Aqa awem ddruj marmu. Bac tessnem. Ddruj qa ɣas marmu. Ad awem-nessen kulci a lixwan min dayes di taddart-a. Bac akken xas. Aqa awem xmini ɛawed ntas da a lixwan, ntaf da ijj uṣalun ɛawed qqaren-as salle à manger, texsed dayes tecced, texsed min texsed dayes tegged, dayes tegged, lmuhim, tafed da ccɣel kumida. Aqa awem missa. Aqa awem dayes ijj kuzina nneɣni ɛawed. Ntaf a lixwan dayes kuzina nneɣni da. Aqa awem tat. Voilà. Netta qa twari dinna cwa ǧǧiɣ drus titneɣ, tameqqrant xafi aṭas. Inna znuziɣ-tt. Ɣas lḥeqq izzu taddart tameẓyant wa tɛawed d učča. Aqa awem s nnejj ɛawed. Mamec d awem-nniɣ, wenni ixsen ad yeɛdel, ad yeɛdel. Seg zzaj-nni, niɣ. Lmuhim, ixs ad t-yejj ammu d wenni qa d učča. Wa lixwan, ad ṣṣalun. Wa qa ṣṣalun. Qa muqat première a lixwan i ɣa d-usiɣ da. Wa d ṣṣalun. Mic dawem nniɣ a lixwan, itjayawem s leḥwayej-nnes, s kulci. Qqarewem bṣeḥtkum. U ttaman munasib a lixwan. Ad awem-ssarseɣ nnumru-nnes bac ad s-traɣem, ad tessnem ura kenniw ttaman, ad tessnem, lmuhim lmeɛlumat marra x taddart-a, ad tessnem lmeɛlumat yeǧǧan muhimma, bac kenniw ad teksirem g uzeǧǧig-nwem, ad awem-yini ttaman, ad awem-yini ca n weɛdar ad awem-yeɛder, lmuhim. Raɣem-as, ttaṣlem akis, akis listifsar. Qawem a lixwan. Ad nqeɛɛed mɛawed sennej. Qawem, marmu ɛawed. Mec tessnem qa days tilifun, qawem, mbarra ṣṣunit-nni s tilifun. U da ɛawed xmi tqeɛɛed a lixwan, qawem, da ij n ssaɛa, wa texs ccedda tɛayqeḍ. Lmuhim. U rebyut qa ɛṭa Llah, rebyut ɛṭa Llah lxir. Qawem, wa d deuxième. Ntas-d da, ntaf ij n rbit. Rbit a lixwan, mec twalam, days ura d toilette. Dutca, xseɣ mɛawed ad t-régleɣ mɛawed wenni netta, xseɣ ad t-régleɣ ma tejjem ammu, jjem-t ammu. Lmuhim kenniw issen, lmuhim rbit days dutca. Ad neffeɣ ssaɛa ɛawed, ntaf ij n rbit nneɣni. Aqawem. Rbit texs ad tarred ṣṣalun, texs ad tegged rbit ammu n yiḍes, lmuhim lixtiyar itɣima i cek. Aqawem. Ad nruḥ da ɛawed, ta d dutca ɛawed a lixwan. Lmuhim, taddart ixeṣṣ ad tiri dutcat a lixwan. Qawem ca n rebɛa n dutcat i dawem-d-ksiɣ zi swadday ar da. Ca n rebɛa n dutcat, taddart ixeṣṣ ḍaruri ad tiri dutcat aṭas a lixwan. Qawem. Ad nruḥ da ɛawed, ntaf ij n rbit nneɣni a lixwan. Qawem. Wa d rbit nneɣni. Tbarek Llah, rebyut, qa days rebyut. Qawem. Ntraḥ da ɛawed, ntaf rbit nneɣni. Qawem, ɣa da sennej waha da rebɛa n rebyut. Waḥid, tnayen, tlata, qawem, ha rebɛa. Rebɛa n rebyut. Qawem, issajjax lpatyu. Qawem, twalam. Qawem a lixwan. Ttaman, qa ad awem-yeɛjeb lḥal. Nra ma nniɣ. Ad nqeɛɛed ɛawed a lixwan ɣer tzeqqa. Wenni swadday qa d deuxième. Mec dawem nniɣ a lixwan, swadday days 110, di première days 120, deuxième days 120. Aqawem, netqeɛɛed ɛawed ɣer tzeqqa a lixwan. Igga-s ij n ḥajet ṣṣbeḥ. Xmi tqeɛɛed, aqawem. Igga ccɣel uṣalun da. Walakin, kenniw mara texsem ad teggem rbit matalan, bu da tqeɛɛed rbit, d kuzina, d dutca, porque qa d installation da kulci. D installation da kulci. Qawem, texs ad tqeḍɛem, ad teggem rbit, ad teggem kuzina, ad teggem dutca, bu da yiri ssukna nneɣni. Bu da yiri ssukna nneɣni. Niɣ texs ad teggem ṣṣalun i lmunasabat. Ṣṣalun qa tbarek Llah, hada d-yas uṣalun, reɛwin, tazeqqa qa di tzeqqa, ad teɛzem rkwaza, i lmunasabat d wenni netta. Lixtiyar itɣima i kenniw, texsem ad teggem ṣṣalun, texsem ad tqeḍɛem, ad teggem rbit, dutca d kuzina, kenniw issen. Ad nqeɛɛed nḥem ɣer tzeqqa, tfuct nhar a lixwan. Tbarek Llah, lxan tfuct. Qawem. Ta qa d tazeqqa a lixwan. Tazeqqa mec tessnem ḍaruri ixeṣṣ ad tiri toilette. Ḍaruri ixeṣṣ ad tiri toilette. Qawem. Ta qa d toilette, qa wa tt-xeddimen ca, qa tazeqqa waha. Ta qa d tazeqqa-nnes. Qawem. Ad nqeɛɛed ɣer tzeqqa wis tnayen ɛawed, ad nexzer. Aqawem, ta tazeqqa wis tnayen a lixwan, mec twalam akkenni, niɣ mec tcahadem. Aqawem faččaḍa-nnes. Qa ta. Aqawem ta. Tura. Ljamaɛa, qawem ta a lixwan, n Bni Buyefrur, qa tban tsa. Qawem ta, tin diha ljamaɛa n Bni Buyefrur. Qawem a lixwan. Ha ssukkan i days deg umcan-a. Bac ura kenniw ad teksim lfikra n umcan. Mani yeǧǧa, qa di Jeɛḍar. Qawem nbeḥs ɛawed. Qawem a lixwan. Amcan ɛawed. Lmuhim a lixwan, tbarek Llah, ijj da tecna deg ijj n wemcan yecna ssekkat. Aqqa-wem zeg waǧi-nna, necc da wa sriɣ ura ijj n ṭṭunubil, ɛawed ssani ɣir ijj uḥenjar ameẓyan, niɣ lmuhim, ssekkat, ṣṣaraḥa, ssekkat. Taddart mec d awem-nniɣ dayes 110 mitru s wadday, 120 mitru s nnej di première, 120 mitru di première. Taddart a lixwan, inna-wem s l'atat-nnes kulci. Wenni ixsen ad iseɣ s l'atat-nnes kulci. U bi taman munasib. Lhemza a lixwan, wenni ixsen ad iseɣ, marḥba bih. Wenni ixsen ad iseɣ, marḥba bih, taddart qa tecna, tbarek Llah. Wenni umi ɣa tecta ba as-yeɛjeb lḥal, ṣṣaraḥa. Wellah ma yeɛjeb-as lḥal. Tamam. A lixwan. Awem d-ksiɣ zzenqet-nnes. Ssa. Ta zzenqet-nnes. Ad neqreb ssa ɛawed. Aqqa-wem di zzenqet ɛawed. Tura. Ta yeǧǧa zzenqet, mani teǧǧa taddart. Aqqa-wem. U taṭṭas a lixwan n swadday mec twaram. Qa itegg s uzzran-nni bac as-yegg le bâche taf i tiri da wemcan-a. Yetwejjad ura netta, waxxa yezzu t-yezzenz, walakin iɛedder dayes, waxxa yamenni. Waxxa yamenni, iɛedder dayes, bac waxxa yeqqar-ac mara wa d-iwi ca Sidi Ṛebbi ḥada, ad temmenz, maɛlic, ddunya hanya. Mec kkin xezrim a lixwan. Netmenna ad tiri teɛjeb-awem vidéo, netmenna ad tiri teɛjeb-awem taddart, u neqqar-awem marḥba bikum. Littiṣal xsem ad tessnem min dinni marra, rɣam-as-d ɣer tilifun-nnes bac akis twaṣlem, qa ɣas numéro n WhatsApp, bac ɣas traɣem ɣer WhatsApp, zi mani semma, zi jamiɛ imucan, niɣ zi jamiɛ anḥa lɛalam, xs as-traɣem, ci ijjen ixs ad iseɣ, ɣas ɣan ad iseɣ taddart, akis d-ittaṣel, bac akis yessiwer, ad yexza ttaman yuzzu ssida, ttaman qa munasib, u ttaman munasib, qa qqaɣ-awem tura necc, qqaɣ-awem ttaman munasib. Tessnem a lixwan, bab n taddart-a yuzzu yenna-c, waxxa mara ca n ijjen ɣas ca n taddart tameẓyant yuzzu ad igg rrupliz, marḥba bih. Ad yeɛni tmenyat, ijj lɛadad, yetsemma mecḥal, mani ɣa iseɣ taddart, mani ɣas taddart ɣa wenni ad iẓa lmakan, niɣ ad iẓa, fehmet, ad ixza s teɛnit tmenyat, niɣ lmuhim, yeqqar-ac reprise, mara ixs ci n ijjen ad igg reprise ɣas ca n taddart tameẓyant, netta pourquoi qa yenna-c wa zemmaɣ i taddart-a, neccin rebɛa neɣ waha, tameqqrant aṭas. Taddart-a ixess ca n ijjen tiri ɣas rwacu, ma tiri ɣas lɛaila tameqqrant, bac ad as-iseɣ. Tamam? Ca n ijjen ɣas taddart tameẓyant, marḥba bih, ura netta ad igg reprise di taddart-a, ad yeɛni cwayt n tmenyat, ad yas ad iseɣ. Ur da lixwan, kama lɛada, netmenna tiri yeɛjeb-awem vidéo, yeɛjeb-awem vidéo, ggem ca n like, niɣ ca commentaire, icna mkenni, ur da, ad awem-iniɣ, assalamu ɛalaykum.